Hello my friends, bonjour les amis. Aujourd'hui c'est la dernière partie de notre coloriage en live. Today it's the last part of our live coloring. On this beautiful drawing inspired by How to Draw Inky Wonderlands by Johanna Basford. Nous allons terminer ce dessin que nous avons réalisé sur le modèle de Tout dessiner comme Johanna Basford. Pour faire le fond, nous allons utiliser des pastels tendres. To make the background, we're going to use soft pastel like this one, for example, les Faber-Castell Soft Pastel. Pour faire ce fond, on va utiliser des pastels tendres comme ceux-ci, par exemple, les pastels tendres Faber-Castell, ou ceux-ci, les Munguio Soft Pastel, or this one, the Munguio Soft Pastels. I'm going to use this shade of blue. Je vais utiliser ces différentes nuances de bleu. This is the Faber-Castell box. Ceci, c'est la boîte Faber-Castell. Et je vais aussi utiliser ici la nuance vert turquoise de chez Munguio. And I'm also going to use this shade of turquoise green in Munguio Soft Pastels. After the soft pastels, I'm going to make a surface effect here with an electric eraser. I use the Derwent Electric Eraser. Après les pastels tendres, je vais faire un effet surface ici au-dessus avec la gomme électrique Derwent que je pourrai ensuite accentuer cet effet de surface avec des crayons. On peut utiliser des Prismacolor, des Polychromos ou tout ce que vous avez. And then I'm going to accentuate this surface effect and to darken the shadows with some pencils. We can use Polychromos, Prismacolor or whatever pencils you have. Let's start right away with the soft pastels. Commençons tout de suite avec le pastel tendre. I take the turquoise color and I rub it with a cotton pad. Je prends la couleur vert turquoise, un peu vert jade, et je la frotte avec mon coton démaquillant. I have a draft sheet so I don't make stain on my drawing. J'ai une petite feuille de brouillon pour ne pas faire de taches sur ma feuille. I tap it to be sure there is not too much soft pastel on my cotton pad. Je tapote sur la feuille de brouillon pour vérifier qu'il n'y a pas trop de pastel sur mon coton démaquillant. Et je viens l'appliquer en faisant des petits ronds. And I apply it by making small circles. I'll change the colors gradually with a circular shape, which is this one, like this. Je vais changer de couleur graduellement en suivant un arc de cercle comme ceci, vu que la forme de mon dessin est une forme ronde. So I'll make a circular shape with the different shades because the drawing has a round shape. And then I take the blue in the Faber-Castell Soft Pastels. I begin with this one. I rub the cotton on it. I check there is not too much soft pastel. Ensuite, je prends les bleus de chez Faber-Castell. Je commence avec celui-ci. Je frotte le coton sur le pastel tendre. Je vérifie qu'il n'y en a pas trop. Et je l'applique sur ma feuille de papier. And I apply it on my sheet. Ensuite, je prends le bleu plus foncé, then I take the next shade of blue. And with the same part of my cotton pad, I take the new color. Et avec la même partie de mon coton, je prends la nouvelle couleur. Je vérifie, I check if there is not too much. Vérifie qu'il n'y en a pas trop. Et je continue à appliquer mon bleu sur le reste. For the tiny parts, we're going to use a cotton bud. Pour les parties plus petites, on utilisera un coton-tige. Faites attention à ne pas mettre de pastel sur votre feuille avec vos doigts, qui sont un petit peu sales maintenant. Be careful not to add pastels on the drawing with your fingers, which are like this now. So I rinse it with a wet tissue. Donc, je les rince avec une petite lavette humide. Et maintenant, je prends quelques cotons-tiges pour les petits recoins. And now I take some cotton buds for the small corners. Take the color directly on the cotton bud.
je prends la couleur directement sur le coton-tige. I check there is not too much. Je vérifie qu'il n'y en a pas trop. And then, I apply it on the sheet very softly. Et ensuite, je l'applique sur la feuille très doucement. We're gonna add some pencils above. On va ajouter des crayons par-dessus. So don't worry if it isn't even. We are going to correct it after all. Donc, ne vous en faites pas si c'est pas uniforme, la couleur avec votre pastel tendre. On va pouvoir corriger ça par après avec les crayons. This is only a first layer to fill the grain of the paper. C'est seulement une première couche pour remplir le grain du papier. Et voilà, notre première couche est faite. Here, our first layer is done. Now, I'm going to accentuate the green and to mix it with the blue. Maintenant, je vais juste accentuer le vert et le mixer un petit peu avec le bleu. Et voilà pour le pastel tendre. This is it for the soft pastels. Now I'm going to make a surface effect with the Derwent Electric Eraser. Maintenant, je vais faire un effet de surface avec la gomme électrique Derwent. Very simply, I erase some places with the eraser. Très simplement, je viens effacer certains endroits avec la gomme. Like this. I'm going to zoom a little bit. Je vais zoomer un tout petit peu pour que vous voyez bien. Voilà. Je suis une forme ronde. I follow a round shape, like this, you see, a round shape, like this, to figure out the surface. Je figure donc une forme ronde comme ceci pour figurer la surface. Et ensuite, je prends une petite latte pour faire un effet de rayon de soleil. And then I take a ruler to make a ray of sunlight effect. Si vous n'avez pas de gomme électrique, vous pouvez utiliser le coin d'une gomme normale. If you don't have an electric eraser, you can use the corner of a normal eraser like this. Now I'm going to increase the contrast with some pencils. Maintenant, je vais augmenter le contraste avec des crayons. Here I use light aqua from Prismacolor, but you can use this shade in every brand of pencil you have. Ici j'utilise la couleur light aqua de chez Prismacolor, mais vous pouvez utiliser cette nuance dans n'importe quelle marque de crayon.
J'accentue les raies de lumière en coloriant un petit peu avec du light aqua le long du ray de lumière. I accentuate the ray of light by applying some light aqua on the edge. J'ajoute du light aqua à certains endroits en laissant des zones blanches. I add light aqua at some places, but I leave some white areas. Then we darken some places with aquamarine. Not with an even way. It must be randomly. Ensuite, on assombrit certaines zones avec le aquamarine, mais pas de façon uniforme, c'est un petit peu aléatoire. Now, I'm going to blend this with the grey-green light. Et maintenant, je viens blender tout ça avec le grey-green light, le vert gris pâle. Maintenant, il est temps d'ajouter un petit peu de bleu avec le True Blue. Now it's time to add some blue with the True Blue. I take a sheet to protect the page from rubbing it with my hand.
Je prends une feuille pour protéger la page d'être frottée avec ma main. Mettez une fine couche de True Blue. Add a thin layer of True Blue. Vous voyez, je ne tiens pas mon pinceau verticalement, comme ceci, je le tiens presque à plat. You see, I don't hold my pencil like this, but almost flat, so I color with the flat size of the point. Et donc comme ça, je colorie avec la partie plate de la mine. Maintenant, on va assombrir petit à petit le fond de l'eau. Now we're going to darken the bottom of the sea. And for that, we're going to use the cerulean blue. Et pour ça, on va utiliser le bleu céruléen. Je ferai les détails plus tard. I'll make the details afterwards. I use a motion from the top to the bottom to figure out the rays of light. Je colorie en faisant des mouvements verticaux du haut vers le bas, ou en diagonale parfois. C'est pour continuer cette impression de raies de lumière qui rentrent dans l'eau. Encore une couleur un petit peu plus foncée avec l'ultramarine. Still a darker color with ultramarine.
Now I'm going to color inside the patterns and making the details, so be careful because we want our sea anemone stay very light. Maintenant, je commence à colorier à l'intérieur des motifs et dans les détails. Donc faites attention puisqu'on a décidé que les bras de notre anémone allaient rester bien clairs. Donc prenez votre temps, il n'y a pas besoin de se presser, faites à votre aise. So take your time, there's no need to hurry. Do it at your own pace. Maintenant, on prend le bleu ciel pâle pour blender tout ça. Now we take the sky blue light to blend all this. D'abord, je fais les zones les plus larges avec mon crayon qui a une pointe assez ronde. Et ensuite, je viendrai faire les détails avec une pointe bien taillée. First, I make the large areas with my pencil with a round tip. And then I'm going to make the details with a better sharpened pencil. On peut blender aussi dans les zones vertes, ce qui va rendre les rayons du soleil un peu plus flous pour un aspect plus naturel. We can also blend in the green areas that will make the rays of light a little bit blurry and it will make them more natural. Now I take the indigo blue to make some shadows. Maintenant, je fais le bleu indigo pour faire les ombres. The light is coming from here, so follow the rays of light. La lumière vient d'ici, donc suivez les rayons du soleil pour déterminer où mettre les ombres. Par exemple, on ne va pas mettre d'ombre de ce côté-ci, puisqu'on voit bien que le rayon du soleil tape là sur la bouteille. So we won't add a shadow on this side, because we can see that the ray of light hits the bottle at this level.
C'est la troisième fois que je colorie un fond marin et à chaque fois je le fais légèrement différemment. It's the third time I color an underwater background and each time I make it differently. So there are lots of ways to color an underwater background. Et donc il y a plein de façons de colorier un fond sous-marin. Here I darken a little the water because we're in the bottom and the light doesn't come that far with the same intensity. Donc ici, j'assombris un petit peu le fond de la mer parce que justement c'est le fond de la mer et la lumière n'y arrive pas avec la même intensité qu'un peu plus haut sur le dessin. Ici, je ne mets pas trop de bleu indigo parce que cette plante est assez fine et donc elle ne bloque pas énormément en tout cas, le passage de la lumière. Here, I don't use a lot of indigo blue. I press very lightly because this seaweed is quite thin, so it doesn't really block the way of the light. Voilà, comme ça on a la forme générale de nos couleurs et maintenant c'est plus qu'une question de blending, donc je vais petit à petit ajouter des couleurs plus claires et des couleurs plus sombres simplement pour avoir un meilleur blending sur mon fond marin. Now we have our underwater background, but it still needs a little blending, so I'm going to add some light colors and some dark colors just to increase the blending of our underwater background. Et tout à la fin, on ajoutera des touches de lumière avec du Posca blanc. And at the very end, we're going to add some touches of light with the white Posca. Donc ici, pour déterminer ce que vous ajoutez comme couleur, simplement regardez votre dessin, peut-être d'un petit peu plus loin, et vous verrez là où il y a des transitions qui sont trop brusques. Vous les adoucissez en ajoutant les couleurs intermédiaires. At this point, watch your coloring, and you'll see which areas need some more blending and so more gradient effect. Just add the intermediate colors to have a better transition. Bien sûr, vous n'appuyez pas sur vos crayons de la même façon que moi et vous n'avez même pas nécessairement les mêmes crayons que moi, donc forcément votre coloriage est différent du mien. Vous adaptez maintenant ici les corrections à l'effet que vous avez sur votre feuille. Of course, you don't color like me. You don't use the same pressure and maybe you even don't use the same pencils. So obviously your coloring is different of mine. So just watch your page and adapt the next colors to have the effect that suits you best.
Here, for example, I see that there is a white area around the clownfish, so I'm going to add some aquamarine. Ici, par exemple, je vois qu'il y a une zone blanche autour du poisson clown, qui n'est pas appropriée, donc j'ajoute un peu d'aquamarine pour l'atténuer. Avec un petit peu de light aqua, j'atténue les rayons du soleil pour qu'ils aient l'air plus naturel. With some light aqua, I attenuate the waves of light so they look more natural. And I use some white to blend my new rays of light. Et j'utilise un petit peu de blanc pour blender mes rayons de soleil modifiés. And some more blending with the sky blue light. Et encore un petit peu de blending supplémentaire avec le sky blue light. Mon crayon est tellement petit que je l'ai collé sur un vieux crayon pour pouvoir encore le tenir en main et pour pouvoir encore le tailler. My pencil is so small that I've glued it on an old pencil, so I'm still able to hold it in my hand and to sharpen it. Alors maintenant, pour blender les parties plus basses de l'eau, du fond marin, je vais prendre un bleu un petit peu plus foncé. Parce que si j'utilise le Sky Blue Light, ça va être trop clair sur mon fond et donc ça va faire trop blanc. Alors pour ça, je prends un bleu clair au lieu d'un bleu très clair. So to blend the lower part of my underwater background, I take the blue lake, which is a little bit darker than the sky blue light, because if I take the sky blue light, it will be too light for the bottom of the sea. So I take a blue a little bit darker. And I leave some lighter lines here to figure out more blurry sun rays. Et je laisse quelques lignes plus claires ici pour figurer des rayons du soleil plus diffus, plus flous.
J'ajoute un petit peu de bleu ici pour que la transition entre le bleu et le vert ne soit pas complètement nette sur le poisson clown. I add some blue here so that the transition between the blue and the green isn't too sharp, just on the clownfish. So I add a little bit blue here, above the clownfish. Et je continue à blender en alternant différentes couleurs jusqu'à ce que le fond ait une homogénéité qui me plaît. And I continue to blend with my different colors until I'm satisfied with the evenness of the background. Maintenant, je vais retravailler une dernière fois le dégradé à partir du fond. Now, I'm going to work again the gradient from the bottom.
Et voilà, ici nous avons mis toutes nos couleurs. Nous allons encore ajouter quelques petits détails au Posca blanc. Mais avant ça, si vous le souhaitez, vous pouvez améliorer encore le blending de votre fond en utilisant soit, moi j'aime bien celui-ci, le Caran d'Ache Full Blender. Je vous montre le paquet. Donc c'est une sorte de crayon mais entièrement en cire, il n'y a pas de bois. Celui-là il fonctionne très très bien. Et sinon il y a le Prismacolor incolore, donc c'est le 1077. So if you want to have a better blending on your background, you can use either the Caran d'Ache Full Blender. It's a stick which is totally in wax and oil, there is no wood on it. It's my favorite one, or you can use a colorless blender like this one, the Prismacolor number 1077. So I'll use the Caran d'Ache Full Blender, but be careful, once you've used it, you can't add colors or correct color. So you really have to wait until the very end of your coloring and to wait to be sure that you won't want to change some colors, and then you can use this and it blends the pencil very well. Donc soyez prudent avec ce blender parce que il va fixer vos couleurs et vous ne pourrez ensuite plus les changer. Elles seront recouvertes de cire et donc vous ne pourrez plus du tout rajouter un petit peu de foncé par-ci par-là ou éclaircir certaines zones. Donc ce blender il fonctionne très bien, mais moi je l'utilise très très peu parce que justement une fois que je l'ai mis je ne peux plus rien changer. Or c'est assez difficile de trouver le moment où j'ai totalement fini un coloriage. Ici, voilà, ici je suis sûre que j'ai mis assez de couches et donc pour un fond uniforme ça fonctionne assez bien. Personnellement, moi je préfère faire mon blending au crayon, mais ici, c'est approprié sur ce fond-ci et comme ça, je vous montre l'usage du Caran d'Ache Full Blender. So usually I prefer to make the blending with only pencil, so I can correct the colors every time I want. But this time, I'll make it with this one, so I can show it to you. And it's appropriate with this background, which is finished, to have a better blending. Et voilà, et maintenant je vais ajouter les tout derniers détails avec le Posca blanc. Je prends la taille 1M, qui s'appelle aussi parfois 1MC. And here we are, now I'm going to add the very last detail with my white Posca, size 1M. It's also called 1MC sometimes, and I'm just going to add some last details. Quelques reflets d'écume ici dans l'eau. Salut mon petit buddy. Bon. Le coloriage est interrompu par une queue de Highland Fold. Il est couché sur sa sœur et lui fait sa toilette. Je vais essayer de vous montrer ça. Et mes petits chats, il est bien? Il t'embête ma plume. Et voilà, comme ça t'as chippé la place de ta sœur. Tu n'es pas vite gêné. Non, pas gêné. Tu es bien installé là. Juste bouger un petit peu ta queue. Je reprends un peu de lumière. Mon petit petit.
Bah oui, mon petit chat. J'atténue les traits de Posca en passant le doigt dessus. I attenuate the strokes of Posca pen, and to do this I use my finger on it, and it attenuates the white. So we're going to make the lines of the bottle. Donc on va faire les lignes de la bouteille au Posca blanc. Vous faites vos lignes les plus fines possibles. You make your lines as thin as possible. Et un petit reflet ici. Et j'ajoute un petit reflet de lumière au sommet de chaque bras de mon anémone de mer. And I add a small ray of light, a small reflect of light on the tip of each arm of my sea anemone. Comme ça va donner l'impression qu'elle brille dans le noir. That way, it will give the impression that it glows in the dark. A small dot on the eye of each clownfish. Un petit point blanc dans l'œil de chacun de nos poissons clowns. And I do again the dots here on the seaweed. Et je refais ici les petits points blancs sur l'algue parce qu'ils ont été un peu atténués. Ils sont devenus bleus avec le passage de mon fond. They become blue, so I just add some white. And I do the same for the fish. I just go over the white dots with my Posca. Je remets les lignes blanches sur mes petits poissons. Be careful you don't touch where the white Posca is not dry. Faites attention de ne pas toucher avec votre main l'endroit où le Posca n'est pas sec. Et voilà. Here we are. Alors un tout dernier détail pour que la bouteille paraisse un petit peu plus brillante, on va ajouter une zone d'ombre. The very last detail, so the bottle looks more transparent, we'll add some shadow around the white Posca lines. On ajoute quelques ombres le long des petites lignes de Posca blanches qu'on a faites. Et voilà, nous avons fini notre coloriage du dessin fait sur base du livre, tout dessiné comme Johanna Basford. J'aime beaucoup le résultat final. J'espère que ça vous plaît aussi. N'hésitez pas à me montrer vos créations et à partager vos créations avec moi en me taguant sur vos publications Instagram @barbara.color ou en mettant le hashtag #barbaracolor en un mot, ou vous pouvez aussi me le montrer par message privé sur Facebook ou sur Instagram. Here we are, we finished our drawing and coloring based on How to Draw Inky Wonderlands by Johanna Basford. If you make this creation, please tag me on Instagram. You can also send your pictures to me by direct message on Instagram and on Facebook. Merci beaucoup d'avoir suivi cette vidéo et je vous retrouve très bientôt pour d'autres tutoriels. Bon coloriage! Thank you very much for following this video and I see you very soon for other tutorials. Happy colorings!